kosong. Om Swastiastu, Mbak Charma Citrawati sareng beli jero. Semua sampun nyaringin tiang mriki. Iki langsung ke mantan nggih mangga nonton ngantos peteng sedikit tiang balik jebos minab siaran ulangi wenten akeh sani nonton setengkare ring rahinane mangkin puniki titiang nyarengin acara sani kemargian oleh suara saking Bali ngenenin indek acara spesial membaca karyanya almarhum Beli Alit Juliarta ring hari ulang tahun beliau kenten sani keping 3 dase jadi kita nyarengin sedurung punika titiang kawitin dumur antuk ngaturan pangastung kare Om Swastiastu. Ring galasane mangkin puniki titiang nyarengin live lewat FB puniki ring genah tiang KKN ring Sidayu Tojan puniki minap Mbak Charma Citrawati uning genahe puniki minab napi wastane kawitane saking triki saking klungkung dimogi tetap nyarikin tiang puniki ngantos puput mangkin mali jebos tiang ngoceh enten nggih renggala sane mangkin titiang jaging wacen kekawian almarhum Beli Alit puniki sani munggah ring majalah online Suara Saking Bali edisi Agustus 2020 puniki satwa jutet sani memurde jomblo sira sani jomblo terus biar sayang titiang jagi ngewacen kekawian Beli Alit nggih kawitin titiang langsung nggih jomblo oleh Ikomang Alit Juliarta. Yen mule tusing ada buin ani patut raosang lakar puputang titiang nekad driki. Tong udiang ngantosang ulungan munyi ane tonen karuan kesumekenan yani. Rumasat ngantosang ujan rikale masan endang. Depang subet tiang megedi. Depang dingin angin peteng ngelut ukudan nyusupin kanti kesumsum tulang. Depang tiang pedidian mebalih langit dedet wireh bintang tusing bani ngenehang muncul cunggone nang akidi. Dije langkurang ngemengkep mirip ipun tusing peduli kengken kesujatian keneh tiangi. Nyag. Sakewale tusing dadi nyerah. Matan ai diaston pedidi enu mesunar nyunaren gumi. Gumanti dados tetuladan jeroning urip. Apa nyidang cara keto? Nyidang ke tiang tusing nawang ani nawang tiang tua abesik nganti kayang jani tiang enu pedidi nak loh ani suba abulan palkin tiang tusing kuan ngemang jawaban mirip tusing sekan apa merasa sengsaya tiang lakar nyidang ngainang hidup bahagia apa tagih wayan apang sekan wayan percaya teken kesejahteraan kenah belini eni. Pingkude kaden yang metakon buka gitu. Wayan serati tusing ngemang jawaban pasti. Bag-bag mesaut kangin kau. Nangin tusing misi unteng nih. Cara politikus duag sajan mekelid belig.
Pemuput tiang subet tusing sanggup lakar ngantiang. Mirip mula wayan serati tusing ada kena hajak tiang. Ian mulan sing ada kena, kemudian ipun yak melali hajak tiang ke plaza renon. Apa ke ipun tuah nganggon tiang pecadang kuang? Apa ke tiang tuah anggota pelalianan? Tiang megedi. Ngutang mekejang rasa sayang tiangi kapining ipun. Ngematian rasa tresne ane subek kadong mekilet dia ukudane. Abot tiang dekat di akahni apang tusing buen dah dientikan. Kutang tiang di TPA ane paling joh. Tabog gajilu plastik ane tusing buen nyidang mentik. Nganti keto tiang maut saha ngang sapang mekejang. Tuh tiangi suba liwat teken de trune. Sepatutnya suba mekrama di desa. Suba bareng ngemargiang sahananing parikrama inggian pemargi upacara kali upakara ring adat taler ring dadia. Sakewala nekad mangken tiang anu pedidi. Sujatene tiang man ngelah gegelan. Doh setone tiang kenal sarang wayan serati. Kuang lebih ada 5 tiban tiang mekabakan ngajak lo tika. Suka duka suba bareng ngasanin. Kita masih gae anak mekurena suba bakat jalanin. Kumpul kebo di kos. Sebilang petang geginane tuah nyicipin suarga di sekala. Yan pas pulang kampung, ajak tiang masih ipun nginep awai Jumah. Buen manene balik ke Denpasar. Di Jumah masih tiang pulas bareng. Di desa, kemulan dingin ane mekada bayune dot ngalih ane anget-anget. Tan buungan, sing di kos, sing di Jumah, tetap kerisi ngalih saung nih. Ada besek 2 pekrimi uling pisagani. Tiang tuh sing peduli. Gumine tuh tiang ane ngelahang aja dulu. Ane lenan numpang lewat. Nanging bagiane ento tusing jema kelo bakat rasang. Tusing nganti tua nyidang bareng ajak dadua. Semaya ani keucap kalaning purnama kedasa tusing maarti. Mekejang ilang lotika ngalain tiang ngalih anak muani ani ngelah geginan luungan teken tiang. Lotika ngalain tiang ngalih anak muani ani ngelah geginan luungan teken tiang. Nyansan dhuwur tuh ipune. Nyansan ipun mekenah dewasa. Mirip ipun ngeneham masa depan. Ipun tusing percaya tiang lakar ngidang aina ipun bagia. Apa buin? Tiang tusing man ngentungang munyi lakar ngajakin ipun mekurenan. Sah ala kirabi. Mirip ento ani ngawinan ipun tandro tekian kesumekenan kenah tiangi. Kangguang nekadriki beli. Tiang subat tusing ngidang lakar ngelanturang. Dadi lo ngomong buka gitu, apa nih mekade? Apa masalah nih nganti lo mekenah lakar ngalain beli putu? Tiang metakon cucut. Sinampura beli tu, tiang suba ngelah anak muani lenan. Mekesiap suba pasti. Ninggahang pesaut lo tikani gumanti suba ngelah anak muani lenan. Artine lo tika selingkuh. Dan di hati lo melaksana buka gitu, apa beli ini lo tegarang orahang. Tiang nyesed metakon dot nawang apa sujatene ane mekado lo tika nyelingkuhin dewek tiangi. Lo tika nguntul, tusing ada ulang munyene nang abuku lakar nyautin petakon tiangi. Lo, dadi tusing masaut. Ping 3, ping 4. Tiang metakon, lo tika anu mendam. Diapin ipun tusing mesaut, nanging tiang nawang apa ane mekade ipun megatin tresne. Tiang tua nyekenang, ngantos pemuput nih ipun melaib sambil ngeling. Mirip sebat kenane sebenyakit hatin tiangi. Sebat kenane ngalain kos ane dadi saksi kengken tiang sareng ipun megulet megiat cara babuang sebilang peteng. Ngeling ulian kewah lakar ngutang mengkudang-kudang kendangan selami 5 tiban ajak tiang.
tiang masih gitu. Nek kerjani, dia pen mau saha ngalih sentana, ngalih wayan serati, sakewala kenangan aja lo tika tonden nyidang ilang. Tiang tu sing nawang dijak ipun jani magenah. Suwe sampun galahe metilar. Acepok tiang tu sing man kabar uling ipun. Mirip masih ipun tu sing nyak mekabar teken tiang. Mudiang misi mekabar. Nyen tiang. Tiang subat tu sing ada buen dikena ipun ni. Suba ada anak muani lenan ane melingga ditu di tengah hingatin ni. Man kengken kabar tiangi jani. Tu sing ada anak lo nakona untuk kabar tiangi. Tu sing ada ane runggu tur urati. Sejabaning timpal-timpal tiangi ane sebilang wai konsisten ngembang komentar ane boye-boye tatkala tiang update status ring media sosial. Kengken kabar itu ben pidan nganten. Enggalen nganten tuh. Apaan tuh si enggalan naas? Bulu ane ada di dur aja ane di betenan sambil angga kedek ngakak. Wah kakak. Sedang melahe jani nganten. Jegas mumpung masan corona. Bedik ngonyang biaya. Tusing misi ngadang resepsi. Ini kesempatan bagus tuh. Semangat tuh. Pedalam limane nganti kepe ulian pepes anggo nganti oli. Liu pesan. Ngemasin sakit hati tiang maca. Tiang nawang untuk bercanda. Nanging tiang anak sensitif aja munyi keto-keto. Dot pesan tiang tusing mempelalianan media sosial. Nanging tusing nyidang. Wirai mekejang berita ane ada di tu. Pemekas berita sepak bola ane banget demenin tiang. Langite anu ngembugulem. Petengi dedat tanpa bintang pakenyit-nyit menyunaring. Biasanya bulan sabit milu mekenyang. Nanging mekejang tu sing ada ngenah. Ane ada tuah mesliweran ya diastun tu sing rame cara ibadah. Mirip iseng. Med ngoyong jumah kadi himbauan pemerintah. Adane jelemu pasti ngelara semed. Iyan nengil jumah apa lakar amah. Keto biasanya anake ngoraha. Wire buruh animan pipes harian tusing lakar nyidang ngoyong jumah dogenan. Len teken anake ane dari PNS kemulan subeman gaji tiap bulan. Diapin jumah ngoyong gaji ane tetap mejalan. Tiang mejujuk laut mejalan. Adeng-adeng mancan neka di tongos parkiran. Kenjal suba nega, kenjal suba ngingetang ane suba lewat. Malah ngayenang kena nyasar sakit. Nyag, di bucu lapangan nih, toleh tiang ada anak lu. Sedang ngeling, mirip suara ane muani megedi. Kutangga tunangane pedidi. Tiang masih pedidi. Apa ke anak lo untuk jodoh tiangi? Peturu ngasanin pait tresne. Mirip lakar nyidang saling ngubaden kena. Ane suba kadong metatu. Tiang mekenyam. Perajani pesu semangat tiang lakar mau usaha maukin anak lo untuk. Ngencolang tiang ngubah haluan. Buang ke tongos parkiran. Langite ane ngomong bulam ulang tuni. Nada ngulungang yeh nih. Bales. Tiang tusing peduli. Kenehe subak kadong gede lakan nyagagin anak lo ane negak dibucun lapangan ento. Teka pesan tiang ngabe pengabdi ane uling pidang tondan kedagingin. Dumada saja niki jatuh karman tiang. Apa nyidang tiang nganten? Nyidang anak lo entum nimpalen tiang nganti sekayang-kayang. Suwo dido pedidi. Suwo dari walekan timpal-timpal sebilang wai. Suwo manual aji lima ganti oli. Dumogi. Ingin matur suksembah sama acara sami. Punika sampun titiang ngewacen kekawian almarhum Bli Alit Juliarta.
Ampura puniki titiang ring dalam ruangan dados nih agak peteng enten. Malih pisan puniki titiang aturang rahajeng wanti warse beli alit Yuliarta. Ya diasten ya sampun enten wenten ring mercepade enten. Titiang percaya beli alit pasti ke nonton sekancan semetoni sareng sami sani nguacan kekawian beli alit saking drike beli pasti nyingakin kenten tiang percaya nike dumogi je damai selalu di sana dumogi amor yang ngacintie rahayu sarang sami ampurang puniki indik ketambetan titiangi nguacan kekawian almarhum dumogi je semetan sarang sami sani miar sayang sani nonton napi wastane nak samayang sekancan kekirangan napi luirnya punike ge puniki sani sampun nyarengin titiang wenten mok carma tersuk semangat KKN ge mbok setengkara semangat wenten ketut nak blog polos suksema sampun nyarengin Ibu dosen titiange Ibu Mariani suksema Ibu sampun nyarengin Sukayasa sampun nyarengin suksema Gede Radit matur suksema Bapak Kadek Widiantana suksema Pak mantap pakai bingit oke suksema Pak dumogi nonton dari awal sampai akhir beli putus Supartika mantap suksema beli suksema untuk galah sani kitchen ring titiang ditunggu lagi 2 hari lagi. Widiari sampun nyareng suksema, Ratnasari suksema, ge suksema semetan sarang sami. Mina bantah kadiasa punika titiang preside nyarengin renggalasane mangkin, matur semua sampun nyarengin titiang uputang antuk Prama Santi. Om Santi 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 Om. Dadah.